네, 몇 날 며칠에 걸려 만든 화로를 손님이 없어서 못 팔고 또 다른 데로 가서 팔려고 하는데 비가 오는데 너무 막 안타깝고 속이 상하더라고요. 네. 그마저도 안 팔리면 어쩌지 막 이렇게 조마조마하는 아이의 마음이 좀 그대로 느껴져서 저도 좀 조마조마했었는데 그래도 우여곡절 끝에 하나를 팔아서 얼마나 다행인지 모릅니다. 네. 그 화로 하나에 이 가족의 생계가 달려있고 에버린의 하루 전부가 담겨 있다는 게 느껴졌는데요. 에버린은 지금 이 순간에도 내일을 책임지기 위해 흙을 파고 걷고 또 견디고 있을 것입니다. 에버린의 하루가 더는 고단하지 않도록 여러분의 따뜻한 마음이 필요합니다. 홍수연 씨가 다녀간 이후 아이들은 어떻게 지내고 있을까요? 아이들의 삶에는 어떤 변화가 찾아왔을지 지금 함께 만나보겠습니다. 질병과 가난의 고통 속에서 하루하루 생기를 잃어가던 케냐의 아이들. 짧은 시간 함께 나눈 따스한 온기는 아이들의 생활에 어떤 변화를 가져왔을까요? 불편한 몸으로 집안일을 하던 딕스는 어떻게 지내고 있을까요? Habari andi Suyan, mi niko salama, labda wewe. Leo mi niko na furaha sana. 드디어 제대로 된 검사를 받았습니다. We will need to stabilize the spine so that we avoid any further neurologic deficits. But in terms of reversing the symptoms, as they are now, would be a hard bargain. It would be a bit difficult. But he still needs the surgery to stabilize the spine so that he does not get any further neurologic deficits. 휠체어도 생겼는데요. Alafu kazi yenye nitafanyia hii wheelchair, tabebeanga hapo nyuma maji ama unga nikienda kusiaga. 이제는 전처럼 혼자서 학교에 다닙니다. Nikimaliza kusoma, nikikuwa news reporter, alafu ningependa kuja huko Korea ili niweze kukutana na wao Suyan. Bye bye.